Halo bro, kembali lagi di channel Inul TV. Kali ini manjakin Suzuki Skidraft ya. Mohon maaf, speedometer ini mati di jalan ya, jadi nggak fungsi ya. Jadi kalian kelihatan kan dari sisi kameraku ya. Ini gara-gara mati perjalanan tadi, habis dari rumah ini ya. Ya coba dimanjain dikit-dikit lah. Itu ada stek awal nih, ini gas kalem aja bro. Ya agak berat-berat dikit kan, nggak apa-apa. Kita sentek lagi di stek kedua. Tadi yang pertama ya, dan ini yang kedua. Lumayan ya, ada tikungannya kanan kiri. Sentek lagi bro. Lampu speedoku sampai mati nih ya. Loh, nyala enggak gitu ya. Kita gas langsung. Tak paksa loh ini bro, tak paksa ya. Kalau nggak dipaksa nggak laju yang pakai roller 15,5 kan ini. Gas lagi bro. Ini masih stek 2 ya. Ini stek 3 agak nanjak nih. Oh masih sama kayak stek 2 tadi. Lumayan lah, agak berat ini. Oh, pokoknya ini kuat lah. Ini aku pas boncengan sama teman ya. Kalau sendirian pasti ringan bro. Gas terus ya sampai ke puncak Trawas saja lah. Ini ada perbaikan. Bisa lewat kak iki? Gak iso. Oh lewat sini bro. Oh itu digali bro, dibenain ya. Gas lagi bro, tak kuat ini motor pun. Gas lagi. Awalnya ngeru ya, tapi akhirnya enggak kok. Gas lagi, mumpung pagi. Masa Suzuki Skidraft nggak kuat nanjak bro. Kita paksa lagi bro. Ini tetap pakai CVT 1000 ya, 1000 rpm. Masih stek 2 ya, nanti stek 3 ketemu lebih nanjak lagi. Inilah pemandangan
terawas ya, cukup sederhana. Kita gas lagi bro, ntar kalau gak digas nggak kuat ini. Di sebelah kiri biasalah warung kopi itu. Waduh, ono perbaikan mana? Perbaikan pikir ndi yo. Berkono meneh. Soal. Push. Perbaikan nomor 2 ya, sekarang gas lagi, nyari jalan yang agak menantang sedikit ya. Ini lumayan gas, lumayan nanjak nih. Oh ini stek ketiga, lumayan nih, agak kuat nih. Oh kuat lah, masa nggak kuat sih? Oh kuat, masih kuat. Gas lagi, agak dipaksa ya, kuat ini. Turun lagi, naik lagi, turun lagi. Oh ini agak nanjak ini. Gas lagi bro, kuat. Ntar ada lagi ya yang agak menantang sedikit lah. Kita gas dari sini guys bro, yo gas bro. Kalau dari sana nanti nggak kuat kayaknya. Yo gas. Waduh ini gangguan ini. Oh enggak, aman, gas bro. Masa nggak kuat bro? Kuat lah. Nah kuat kan. Nah ini sudah nggak ada tanjakan lagi. Silakan komentar ya. Aku pakai roller 15 ini. Boleh gak ya? Ini dari Puncak Terawas ya. Jangan lupa komentar, like, subscribe ya. Terima kasih yang sedang menonton videoku. Oke, salam jumpa.